Liuhusi konferénsia ba imprensa ne'ebé hala'o iha segunda ne'e, liuliu Ministru Administrasaun Estatál no Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, atu halo uluk diálogu ho komunidade Waitame Kelikai, hodi husu komunidade nia hanoin molok halo transferénsia suku Waitame ba postu Afasá. Relasiona ho administrasaun, postu administrasaun Afasá, ne'ebé foin vigora liuhusi Jornál Repúblika, katak munisípiu Baucau harii tan postu administrativu rua, ida maka Afasá, ida maka Laisurlai, ida sentru Kelikai. Iha diploma ne'e katak suku Waitame tenke ba fali postu administrativu Afasá. Maibé komunidade suku Waitame naturalmente iha aldeia haat, ne'ebé aldeia tolu, ida maka Gamana, ida maka Karanu, ida maka Sialimu, hakarak nafatin ho postu administrativu Kelikai atuál agora, señór administrasaun, administradór Paulo maka lidera. Ida fali aldeia Gugulai, ne'e mak hakarak tama iha postu administrativu Afasá. Relasaun ida-ne'e, ami husu ba Autoridade Munisípiu Baucau, liuliu Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, no Ministériu Estatál, imediata, liu lalais uitoan, halo diálogu entre Autoridade Munisípiu, Ministériu Estatál, ho komunidade suku Waitame, nune'e bele solusiona sira-nia preokupasaun kona-ba transferénsia suku Waitame ba mós postu Kelikai, Afasá, atu nune'e labele, povu labele sofre tan ba buat ida ne'ebé agora daudaun povu hasoru ne'e. I ha'u hanesan sidadaun Waitame, só Kelikai nia oan, dala ida tan husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, no Ministériu Estatál, karik semana ida-ne'e bele diretamente ba suku Waitame, halo diálogu ho komunidade sira, autoridade suku, no komunidade Waitame, solusaun sira-nia problema ne'ebé agora daudaun sira hasoru kona-ba postu rua ne'ebé Afasá ho Kelikai. Ida-ne'e importante tebes ba komunidade suku Waitame, tanba sira mak bele halo desizaun ba sira-nia adere ba iha suku Waitame ka, postu Kelikai ka, postu Afasá. Entaun ida-ne'e maka ami husu nafatin ba autoridade, vontade di'ak para bele halo diálogu ida interese tebes ba povu nia problema ida-ne'e. Postu administrativu foun rua ne'ebé foin harii iha munisípiu Baucau mak hanesan Postu Administrativu Afasá no Postu Administrativu Laisurlai.